namhlanje benye imini suka kwi-learners. Okay, learners, I don't think ikhona ingxaki. Kwi-pressure nje nocinga ke ezinye ii-rules zendlela zonke zanto, but laa truck edeleneke itruck until ungene phaa ngaphakathi etruckini qoba kuyafiwa. But ke all good, yena nto ibalulekileyo. Kodwa ke njengomntu ongumqhubi okanye usafuna ukwenza ilena siqala intobana ufunde imithetho yakho for ukuyi-understanda kuqala, uyibhala nokuzinika ixesha elaneleyo lokukwazi into yobana ufumane imfundiso. Noba uzawuqhuba itruck, noba uzawuqhuba imoto encinci, ukwazi into yobana mawube kanti uyayazi imithetho phambi kokuba uze apho uzotesta. Kodwa ke nenokuqala yona into yokuba akho nto eyoyikisayo. A few moments later. Andisayoyika itruck, zakhe nayiqhuba kodwa sawubona uba kwenzeka ntoni na. Andiye etruckini, yho, and umestetisi ulapho ufuna ntoni nezinto. Yho, hayi. Ngoba abantu balapha nabo bafuna ukuphumelela. Sayazi into okokubana ibekwa phaa phambili le ndawo sifuna, ingakumbi ke kwi-country leyo yonke apho bayikhupha ku-number 2. Ichaza nje indlela ekuyiyo apha. Nam bendienjoyile. No, yikuze Motherwell, zane Motherwell, zan.